Dûra û şinî fire kirine ciha û şerê du sala Ebû Bekirî xem û xiyalêt wî ew bûn ku şerêt hurûb ridde biket, ew kesêt murted bûn şerê wan biket. Li vêrê jî îşkaleka dî çêbû. Sehabe hemiya gotî em nîke şerê vê dinyayê xirekê bikeyn tiştekî gelekê mezin e. Em tivêt heke em cida cida bikeyn. Meselen em ewilî hindeka digotî zekat tiştek bû pêxemberî wekî zerîbek bû danabû ser me em nîke nadeyn. Xilas. Pêxember mir me da pêxember em nadeyne kesekê dîtir. Hindeka her îman nema zivrine ve ser îbadeta senema her hindekî bi şiklekî bûn. Îna ewan hatine def Ebû Bekir gotî Ebû Bekir heke ewilî meselen evê nivêja dikin û yê rojiya digirin bes zikatê nade em carê wan bideyne rexekî. Em carê dest pê bikeyn evê evê zivrîne ve di kufrê de piştî hingî hêdî hêdî heta em gihîne van. Ebû Bekirî gotî ne. Çiko eger we kiriba da wel bisilmana hêt evrûke da bêjin zekat ne ferz e. Da İslam ber çavêt xelkî berze bîtin. Da gelek ewamir û tiştêt İslamê berze bin. Îna çi gotî Ebû? Gotî wallah Ewê ser hefsarek jî wextê pêxemberî de aleyhissalatu vesselam zekat da evrûke el ajê wek. Eve dîn e. Eve dîn e ne da pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Eve hukmeke Xudê Teala yê danay tivêt heta roja qiyametê ev tişte hebît ew ê bêjît ez musulman im tivêt wan tişta bike ji ber hindê gotî wallahi la uqatilenne men ferreqe beyne salati ve zekat. Na eve eve usulin erkanin nahêne bedilkirin. Ser wî esasî Ebû Bekirî înan û ji ber hindê îna Ebû Îmam Umer dilê wî gelek bû yanî wez'ê musulmana sot û dît yanî tişteke eku dibêjin wekî êkê yê xwe dikujîtin yanî gotî tu dê wisa musulmana beye helaketê çû gelek îlhah el Ebû Bekirî kir îna Ebû Bekirî gotê tu çi dibêjî ya Umer gotî ecebbarun fil cahiliyeti ve xewwarun fil islam. Gotî tu ew zalam bûy cahiliyeta xwe da te tiştê kêmasî ser xwe xebî nedikir nîke piştî İslamê û Xudê Teala em ezîz kirîn û eger insan ser vê rêkê bimrîtin şehîd e û ehlê beheştê şnî tenazilê bikem. Umerî gotî wallahi şnî min zanî dilê Ebû Bekirî Xudê Teala yê Bekirî û Xudê Teala nasretê dê detê. Piştîngê pisyara Ebû Bekirî hate kirinê gotî te çawa ev yeqîne hebû ku Xudê Teala dê nasretê dete me. Gotî bîra min hêt wextê ez û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şikeftê da û em ê tiravîn û şikeftê da me yê xwe veşartî û dijminê ser serê me da. Îna min gote Pêxember ya Hebîbê Xudê Teala eger bes sehkene ber pêt xwe dê me bînin. Gotî ya Ebû Bekir tu çi hizir key? Du kesin Xudê Teala yê siyê el gel. Gotî û netirse Xudê Teala vî dînî dê timam ket û dê ezîz ket. Gotî we'dê pêxemberiye yê gotî Xudê Teala dê vî dînî ezîz ketin û timam ketin a ji ber hindê ez jê piştrastim. Bi we'dê axiftina pêxemberî îman pê hebû û tasdîq pê hebû ji ber hindê ji ber hindê Umerî gotî Ebû Bekir berî me rakir aha vê yeqînê. Yeqînê bi axiftina pêxemberî ya hey. Pêxember gelî xişk û bira çi dibêjte me? Dibêjte me ليتمن ليتمن الله هذا الأمر حتى لا يترك بيت من وبر ولا شجر ولا حجر إلا أدخله بعز عزيز أو ذل ذليل. خدای تعالی وی دینی دیگه این مشارق و مغاربت عردی نین خان یک جا چش اجدارا چه کر بی چش آخه و برا چه کر بی چش کین بی چه نوعه بیتن خدای تعالی وی دینی دیگه این تهمی عرده اری مجی افیقینه هیا تهدیدک بسیط یا المجهه کرنه نخوشی که بچی که مید بینین؟ جینکه خود بین دستو کنه کنه سری خانه کو مشکلک بو هوا چه بیتن. مال هوا نویج یا نکن الجهه شولی نکو تشتکی بجنه هوا. خود بیت خواهم مستعدین بهینه نکو مشکلک بو مری بدتن. اف تشتخر ام خود دین پاش بترسك بسيط. مع العلم وعد پیغمبریت بیشتم خود تعالی في دینین عزیز کتو لمی عبد الله بکر. اگر او یقین ابو بکر ما هبوا ام جی ابرو دادینی کاوی چا بلاوه کرد ام جدا بلاوه کرد. او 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 حرصه ما هی سر دنیای خوا. اوان هد حرص هبو سر آخرت خوا. اگر ما او حرص هبا خدای تعالی دا ما عزیز کرد وکی او عزیز کردی. اه ابو بکر خدا نخوان صفاته بو. وقتی وی همی جهاد بو همی خماوی او مجارکا دی خلکی بزبرین تفد دائره اسلامه. ده. Û Rebbil Alemîn temkîna wî kir û izzet û tewfîq bi rizqê misilmana da kir. Însan kitêbekê ser sîreta Ebû Bekirî bixînî da bizanî Ebû Bekir çi bû. Da bizanî ciyana wî çi bû. Ji ber hindê wextê da çîte cîhadê Îmam Elî hate ber singî gotê ya Ebû Bekir dê kî veçî. Gotê ez jî wekî van misilmana xireka ez jî diçime cîhadê. Gotê raweste kê. Taban piştî sê çar merhela çû jî çû sê çar xezweka. Îna gotê raweste. Gotê tu mezinê me yî evrûke. Eger emelek li te bihêtin em hemî dê xusaret bîn. Misilman xir dê xusaret bin û dê kafir bi quwet kevin, dê manewiyatê wan bi quwet kevin, manewiyatê misilmana û îmandara dê hêne xarê. Tu rîne xarê û misilmana bike qiyade bike qiyade ceyşa de firêke û tu rîne xarê li vêrê mutabaa emrî. Heke emelek li wî hat tu dê şey êkê dî danî. Bes heke emelek li te hat manewiyatê misilmana xireka dê şikê. Ênaşnî Ebû Bekir rînişte xarê li Medînê û qiyada eskerê xweş wê dê dike. Heke berî hingê bidayeta wê heta nêzîkî şeş heyva jî Ebû Bekir mustemir çû xezewata da û derket heta emir timam bû careka dî ew xelk zivrîne vet îslametiyê da ew xelkê kafir bûn careka dî ew xelkê am hatine tê de ew xelkê mezinê fitnê çêkirîn hindek ji wan hatine kuştin hindek ji wan tûbe kirin Careka dî wez'e dirist bû, bû bisilmana, nekêşa du sala de Ebû Bekir şiya careka dî Îslamê ezîz ketin û bi quwet bêxîtin û şinî wefata pê wefata Ebû Bekirî nêzîk bû. Wextî ketiye tine sexiyê de zanî mirina wî ya nêzîk e, êkser gote sehaba hemî kom kir gotê ka hîn çi dibînin. Hinê dibînin ez ê nesaxim beref min nêveçim. Em çi bikeyn baş e. Îna hemiya gotê Tu şerezayê me yî, tu aqil de ka tu çi dibêjî em dê wekey. Îna gotê eke heke hîn min biken ez dê yekî bo hewe hilbijêrim û hîn seh kenê. Îna ewî Umer hilbijart ku bîte xelîfe pişt wî. Û êk êke pirsyara wan jî kir. Piştî hingê bisilman xir kom kirin pirsyara wan jî kir. Hemî muttefiq bûn ku Umer bîte xelîfe. Allahümme illa kesek ji sehaba Gotê ya Ebû Bekir. Gotî keşiş Umerî baştir niye bes qusîriyeka li Umerî. Çi Umer gelekê şedîd e. Yê gelekê yê req e. Yê hişk e. Ne ku bisilmana gelek êşînî. Gotê ne. Gotê ne Umer yê şedîd e û yê hişk e û yê req e çi ku ez gelekê nerm im li gel hewe. Heke ew bû xelîfe ew dê ji min nermtir lê hêt. Gotî ahaşnî ez zê şêm eke Xudê Teala emanetê xwe jî ji min bistînît ez dibêjime ya Rabbî min ev emaneta teslîmî êkî kir ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şehdeya bûyî dayî di beheştê de. Min teslîmî êkî kir ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev methê dibûyî kirî. Min ji ber hindê teslîmî wî kir ez nîke heke bimrim dê mirim û yê mirta. Ji ber hindê wextê Aîşa hat seh kirê babê wê sekeratê di mirinê de îna rabû şe'reka Babê xwe ra got, Îna babê wê Ebû Bekirî çi gotê? Gotê, Ma hakeza yuqalu ya ummel mu'minîn. Gotê, Wisa nabêjin. Gotê, Ev ya xelet e. Gotê, Belz Xwedê Teala ê nîşa me de ya xiftineka dî bêjin. Gotê, Bêje we caet sekretul mewti bil heq zalike ma kunte minhu tehîd. Gotê, Ev e ew gav e. Ev ê axiftinê ya dî. Ev şi'rê dî, ev ê tu dibêjî ev e ne fi'lê, ev e ne şûlê bisilman e, wê qehrê wê tiştê. Bes ev e ye, bêje ev e we'dekî Xwedê Teala ye, Rebbil Alemîn e ser her îmandarekî nivêsî, ser her beşerekî, ser her xudan rehekî ku dê kevîte sekeratên min nêde û ev ruhe dê jê hête kêşan. Û wextê da mirîtin, Aîşa dayika bisilmana dibêjîtin, axir axiftin, Ebû Bekirî xelîfê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, gotî teweffenî muslimen, Welhiqnî bissalihîn. Eve bû xelîfê duwê, eve bû ewê cihê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem girtî, van nexweşiya û wan wan tengaviya de qiyada ceyşekî, qiyada ummeta bisilmana kir, ji wê tengaviyê derê xistin bû berfirehiyekê, heta Umerê têtin piştî hingê, wan fitûhata timam ketin û îslametiyê belavet ket. Hêviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn me ji xêra van mirova bêbar neket. Hêviya me ji Rebbil Alemînî ew e Rebbil Alemîn me di beheşta xwe de li gel van mirova kom biketin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfiruh innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد گلی خوشک برابری خود با خواب دیماهی بینین. انشاءالله بس برای برای و خوشک برای خوا بینیم. انشاءالله شنبه و یک شنبه اوه شنبه و یک شنبه registration ها بچیکای بو Sunday school. بچیکا دی سجل کن بو Sunday school ساعت 12 حتی ساعت 3 شنبه و یک شنبه ساعت 12 حتی ساعت 3 دی بچیکا سجل کن. هرچی بيت بچیکت خواب این مدرسه Sunday school. انشاءالله او هر دو روز ده. Inshallah we have a registration for the.